Halo pemirsa, kita review ya. Ini Ayla M 2015 yang baru datang, masih mulus. Kondisinya masih mulus semua. Kita lihat interiornya. Bersih ya. Meternya berapa? Di kontak juga masih 2 ini. Modelnya 83K. Transmisi manual. Ini saya ngecek tuh, belum dilepas itu. Lampu bersih. Kita lihat mesinnya ya. Nah, itu kan mesinnya halus. Lampunya satunya mati. Dopnya ini aja ya. Tak ada bekas tabraknya. Utuh. Kita lihat yang di belakang. Bagus sekali. Mulus murah. Ini masih komplit. Kitnya. Yang serepnya belum pernah dipakai nih. Ya kan? Jamuran masih ya. Masih ada ya. Kita jual murah ya. Oh ternyata itu tadi fittingnya. Kita jual murah. Monggo yang mau, yang minat segera merapat. Belum berbulan yang lain ya. Oke, terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.